Batuk adalah salah satu gejala yang sering muncul saat tubuh kita terpapar virus dan bakteri. Tidak hanya mengganggu aktivitas sehari-hari, batuk juga bisa membuat tenggorokan terasa kering dan gatal. Salah satu cara untuk meredakan batuk secara alami adalah dengan menggunakan obat tradisional yang sudah terbukti khasiatnya dari generasi ke generasi. Salah satu ramuan tradisional yang sangat populer adalah rebusan air jahe dengan madu. Jahe memiliki sifat antiinflamasi yang dapat mengurangi peradangan pada tenggorokan, sedangkan madu berfungsi sebagai pelembab alami yang dapat menenangkan iritasi dan membantu mempercepat proses penyembuhan. Cara membuatnya pun sangat mudah. Ambil sepotong jahe segar, kupas dan iris tipis-tipis, kemudian rebus dengan air. Setelah mendidih, tambahkan 1 sendok madu dan minumlah selagi hangat. Selain jahe dan madu, air rebusan daun sirih juga merupakan obat tradisional yang sudah banyak digunakan untuk mengatasi batuk. Daun sirih memiliki sifat antibakteri dan antivirus yang efektif membantu tubuh melawan infeksi penyebab batuk. Cukup rebus beberapa lembar daun sirih dalam air hingga mendidih, lalu saring dan minumlah air rebusannya. Tak hanya itu, campuran jeruk nipis dan garam juga bisa menjadi pilihan tepat untuk mengatasi batuk berdahak. Jeruk nipis kaya akan vitamin C yang membantu meningkatkan daya tahan tubuh, sementara garam berfungsi sebagai antiseptik alami yang membantu membersihkan saluran pernapasan. Untuk mengatasi batuk yang mengganggu tidur, cobalah rebusan daun mint. Daun mint mengandung mentol yang berfungsi membuka saluran pernapasan dan memberi efek menenangkan pada tenggorokan. Cukup rebus beberapa daun mint segar dalam air panas dan hirup uapnya untuk meredakan batuk serta membantu tidur yang lebih nyenyak. Obat tradisional ini tak hanya mudah ditemukan di sekitar kita, tetapi juga memberikan cara alami dan lebih lembut dalam mengatasi batuk tanpa menimbulkan efek samping. Namun, apabila batuk berlangsung lama atau disertai gejala berat lainnya, sebaiknya segera konsultasi dengan tenaga medis.